Y el otro día, chicos, estábamos en el karaoke de los sábados, como siempre, y terminamos jugando verdad o reto. ¿Qué pasó? Uno de ustedes, si no me equivoco, fue Caos. Por favor, padre, tenga piedad. Dios tiene piedad. Yo no. Que le tocó verdad o reto y yo toqué como la que tenía que hacer las cosas, ¿no? Y yo elegí reto. Adiós, vaquero. ¿Qué pasó? Me dijo que grabe yo audios de MyVap, o sea, como Vaporeon. Y bueno, grabé audios tratando de imitar el sonido de Vaporeon, chicos. Aquí está MyVaporeon, a ver. Escuchen atentamente. Puercos, cochinos, marranos, cerdos. ¡No tengo elección! Parezco perrito. Parezco perro, Tengo ganas de ir a Twitter y ver ese mensaje que dice ¿qué está pasando? Que me grita Twitter y decirle me gusta Vaporeon. A mi manera. Ya sé cómo lo van a cortar ese clip, hijos de puta. Están enfermos. Suscríbete y dale a like si quieres. Suscríbete y dale a like si quieres. Ni no ni, ni no ni no ni no ni.